Oliver Campos partía como favoritos y aún a pesar de que han tenido varios handicaps a superar a lo largo de la carrera. Bueno, ya está algún bien, trompo y sobre todo esa inesperada salida, ese empanzamiento que tuvieron en la zona de la escapatoria de final de recta. Con el ritmo que tenían han conseguido dominar y vencer, ganadores en el palmarés de la prueba. Segundo frente